Hag hor pal a oa da gentañ kaout sevenadurezh un doare d'en em da vezañ, da gaout un identelezh benn ar fin etre ar sklaved hag e mod all e oa ivez en em difenn hag bezañ gouest da guitaat an mistri hag ar Portugaled. Neuze petra eo ar capoeira dre vras? Da gentañ tout eo un arz emgann. Ar pezh a lâr, enfin an holl a lâr bremañ ya n'eo nemet un dañs eus sonerezh ha tout, se zo deuet war-lerc'h. Se zo deuet war-lerc'h pe oa ket aotreet en em gourdroniñ, oa ket aotreet en em gannañ. Neuze o deus ijinet ober ur c'helc'h, se ne ket da gwelet ar pezh zo e-barzh da gentañ tout. Kanañ, sklapañ daouarn, kaout binviji sonerezh ha tout se a lak ah bah se, oh n'eo nemet un dañs, n'eus droug ebet. Se eo an doare kuzhat benn ar fin ar gourdroniñ hag ar fed en em gannañ. Neuze dre vras un doa, enfin ya setu un arz emgannañ, un arz brezel a zo kuzhet e dañs hag an sonerezh.